Dzień dobry, a raczej dobry wieczór. Ja już zaraz kładę się spać, natomiast dzisiaj jest piąteczek, piątunio, przystąpię do swojego wieczornego, jesiennego rytuału pielęgnacyjnego. Przy stosowaniu retinoidów ta skóra wymaga takiego, w moim mniemaniu, dodatkowej porcji nawilżenia, którą da Wam maseczka za 4 zeta. Maseczkę, co prawda kupiłam za 99 centów w niemieckim Action, natomiast uważam, że w polskim też go dostaniecie. Tą maseczkę możecie zrobić sobie screena, cudownie nawilża, ta płachta jest długi czas mokra, szybko nie wysycha, no i jest to dodatkowa porcja nawilżenia i relaksu. Także zasubskrybuj po więcej, aby być na bieżąco z takimi nowinkami i życzę Wam miłego weekendu.